Нэдиэлэ саҕаланыыта Дьокуускай куорат Кеша Алексеев аатынан уулуссатын алтыс нүөмэрдээх икки этээстээх мас дьиэтигэр турбут баһаар кэмигэр Дьокуускай куорат олохтооҕо Милен Симеонов икки оҕону кинилэр ийэлэрин квартираттан күрэтэн быыһаабыт. Хорсун хоһуун санаалаах уолу кытары биһиги корреспондеммыт Александр Колмогоров көрсөн кэпсэттэ. Түүн биир чааска Кеша Алексеева уулусса алтыс нүөмэрдээх дьиэтин кэннигэр күрүө умайар. Аҕыйах бириэмэ иһигэр уот алларааттан иккис этээскэ дылы тарҕанар. Ыксаллаах быһыы-майгы кэмигэр Милен Семенов чугас баар буолан биэрэн, өр толкуйдуу турбакка баһаар буола турар сиригэр сүүрэр. Кэлбитим таһырдьа дьон баа турар. Сорох дьон таҥастарын таһаараллар, сорохтор хаччыларын ааҕа тураллар этэ. Онтон биир нуучча кыыс эппитэ дэсэ биир соседтар тахха иликтэр диир. Ол иһин иккис этээскэ киирэн таххыбытым уже иһэ барда буруо этэ бу. Милен бэйэтэ икки оҕолоох ыал аҕата. Кини алдьархай кэмигэр хорсун хоһуун санаалаах, түргэн толкуйдаах буолан биэрэн, ыалга көмөлөһөргө быһаарынар. Иккис этээскэ сүүрэн тахсан баһаар буола турарын билбэккэ, утуйа сытар ыал аанын тоҥсуйан, уһугуннаран баран кыра оҕолоох чүөчэни буруоттан таһырдьа күрэтэр. Кыра оҕолоох этэ, оҕотун хорҕаҥҥа уулаабытым. Бэйэтэ таҥаспыттан тутуспута уонна таһырдьа таһаарбытым онтон өссө биир оҕолоох эбит. Аны сүүрэн киирэммин көтөҕөн таһаарбытым эмиэ. Билигин икки саастаах Егорга уонна эдьиийигэр Каринаҕа өйдөрүгэр-санааларыгар ол күн кутталлаах түүл курдук хаалар. Утуйааттахпытына кэлэн ааммытын тосуйан угарда угардыһыттахпына биһи билбэххэ утуйааттахпына буруоҕатын иһигэр кэлэн оҕолорбун сорҕооҥҥо сулаан баһар буолбута биһитин быһа тулхамахтан дьиэтим. Хомойуох иһин Дьокуускай куоракка мас дьиэ умайар түгэнэ үгүс, онтон киһи дьону баһаартан быһыыра сэдэх түгэн. Милен тарбахха баттанар геройдуу быһыыта үгүс киһиэхэ сырдык холобур буолар тустаах. Александр Колмогоров, Джур Березкин, Саха телевидениета, Дьокуускай.